Okay, originally, I don't know how much I was exactly, you could say, stoked or hyped for this album. I thought I heard that it was supposed to be going to be like a drill album or something like that, or, you know, something to that manner. But I also thought in my head, you know, like hearing, you know, yo, I'm dropping an album, I'm thinking, you know, like, I don't know, again, with an album, it's going to be at least 10 songs. Maybe there's some new, you know, so then we're getting maybe 8 new or something like that. I don't know. But like 7 total, and then we're only getting 4. I mean, you know, it's just like, you know, it's an EP technically, almost, you could say. I don't want to be that person to bitch about that in a way. I just feel like in my head something about it, you know, and then also I'm hearing, you know, things about the album that it's not, you could say, like that good and stuff like that. So I feel like I'm just kind of adding things on to like, oh, I don't really like it already and I haven't even heard it or whatever you call it, or I'm not stoked for it anymore kind of thing, even if I wasn't or whatever it was before. I try not to think about that. Obviously, it's Kolg8. We have 5 new songs, you know, and for me, because I did not personally listen to the Kane one because it came out last week, had a lot of stuff last week, and I was like, you know what, he drops his album next Friday, let me just react to it in there. So yeah, we got Kolg8 album, and you know, hey, let's just give it a shot. Szerelmes, or Szerelmes, I don't know. Pretty sure that's for real him, but it kind of looks AI. Like with, I guess, the quality or something like that of it. Yeah, see, this is draw already, I can hear. And mind you, like, you know, again, I'm not gonna sit here and say that as if I was the biggest Kolg8 fan before, you know? I mean, obviously, I feel like drill, it's repetitive, it's obviously one sound, one thing, so I feel like that's obviously as well why I get annoyed of it and stuff like that, but still give it a shot. Megmenni az felvenni, beszedni a díjat az fejben kicsert. Nem érzem magam rendbe, de nem kell hebbe, agyon fentebb. Párkolj pia, darabból lesztek, azt gondolod, barasz majd vesztek. Gondolja, hogy alapot veszel, nem ártasz nekünk, karma megszerel. Meghúzva a csavarok, haverom csavarok, utcán hat a gyógyszerem. Ami furcsa nekem, hogy minden ember mindent nekem mond, de ki vagyok egy neked mond, de tűnje, nem kell, hogy nekem roncs, de engedjél kérlek, hogy megbasszam baby a stage-et, utána téged, utána mérgem, durvább a tény, hogy utánok néznek, durvákat repelek, durvákat élek, előtted járok, utánod lépek, azt mondtam, már nem füvezek, de eltelt fél óra és kurvára téptem, ilyen nap vérem, egy év váltam a droggal télen, 6 év alatt szívem kimarad, akadok kezembe egy kis ételt, tudod, nem vitt ez a Faster. Repelek, durvákat élek, előtted járok, utánod lépek, azt mondtam, már nem füvezek, de eltelt Hold on, give her a second. Ilyen nap vérem, egy év váltam a droggal télen, 6 év alatt szívem kimarad, akadok kezembe egy kis ételt, tudod, nem vitt ez a bétem se, I'm excited for the Uvar Pestis. I mean, Kane's on the one, like I said, with the music video, so I'm excited for that one too. Because Kane, dude, I'm telling you, he's on a run, man. A legendary run. Like his music nowadays, man, shit. Sounding different. Okay, I'm confused. Why the fuck does this say 6 feet right here? This is another question of why I think it's AI. Cause like, that should be 5, this should be 3, and that should be 3. Cause this. No, it should be 4. Yeah, it should be 4. So this is the only fucked up thing right here. Should say 5. Nem csak az exem szerelmes még. Nem könnyű engem szeretned szép. Meg kell szokni, hogy szeret egy nép. S meg kell néha szenvednem régen. Nem kell visszavezetnem, hogy miért hívnak engem festőnek. Mert ha megtörtem vagy megszakadtam, akkori zene volt elsőnek. Akkori zene volt elsőnek, mikor hoztam a kilókat kettőket. Mikor mindened megvan és elszáradsz, akkor mennyire örülsz a felhőknek. Az életmódom éppen trónol, szívembe, egomba ez tört be. Ha ott van az esélyed, adj bele mindent. Nincs sok időt, míg megidők lesz. Nem csak az exem szerelmes. Nem könnyű engem szeretned szép. Meg kell szokni, hogy szeretned. Meg kell néha szenvednem régen. Nem kell visszavezetnem, hogy miért hívnak engem festőnek. Mert ha megtörtem vagy megszakadtam, akkori zene volt elsőnek. Akkori zene volt elsőnek, mikor hoztam a kilókat kettőket. Mikor mindened megvan és elszáradsz, akkor mennyire örülsz a felhőknek. Az életmódom éppen trónol, szívembe, egomba ez tört be. Ha ott van az esélyed, adj bele mindent. Nincs sok időt, míg megidők lesz. Mindenki váljuk. Magnolia with Uvar Pestis. Egészségedre. Baby cooking.
hajsza. Búék, 20 év, 20 raklap. Hurrá, vágod, már várom, hogy hullnék. Full szét van csapva, csavar a csár. De megoldok mindent is, amire lemegy a nap. Teszem a két kezem össze, jobb lett az életem, mióta ebben maradtam. Ezekkel akarják venni tőlem, amit meg se szereztem még. Én leszek az ész, ezek a bolondok erre hiszik az, hogy kerek egész. A fele se igaz, de úgyse tudod meg, ha bele sem mész. Minél inkább vagyok ebbe benne, annál többen akarják, hogy ne legyek képbe. A szemben nem jutott egyszer se, hogy szemben a padról figyelnek. Anonim elme, felbasz, hogy mennyiszer kezdem újra, ugyanannyiszor baszom is el. De azt érzem, soha nem fáradok el, pedig már eléggé régóta megyek a célom. A jelen a múltam, csak This is also the big album that everyone chose from the poll. Fél év alatt te sokkal az agyamnak, mindegy mazsaki. Egyszer nem hibáztam, azok meg pisáltak, annyiszor vilogtak rájuk a faszit, hozd ide elém. Megnézzük, kemény vagy switch up és férfi bori nyáló rakli. Én hoztam neked a szart, mégis én viszem a cinket. Miért is kéri le a csárom, az összes gyerek itt viccel, a többit még kitalálom. Miért adnék a spanok kezébe pénzt, ha tudom, hogy vérzik a terve. A köcsögök utánunk futnak, értem miért tanult meg félni az ember. Értem, hazudnak, köpnek, csalnak, haverom méverekednek a parkba. Viszik a gyermekeket toajartra, nyomjátok leülöm, azt megyek harcba a disznók. Csak azért vittek be egyszer, mert téglák voltak a falba, másnap diszkó. Régen a faszba kifolyt a szemem a szanaksztó, manapság nem kérek így jó. Néno, nem állt és faszom, én nem megyünk speedbro. Like whatever you want, just please don't hurt me. 6 kiló megfelelője papíró, van róla papíró, mit van a nyelvem alatt. Aki így nem bírja a fejet, akkor follow me on Instagram, I posted that clip the other day. People finally understand what it's from. I mean, surely you might know, but you might not. Mindig megmondtam, hogy ez nem véletlen, mert mindegyik haverom veszett, magyar, gyere vegyed hamar. Szétszednek netem, hogy mi lehet veled. I feel like a lot of shit I'd be doing kind of thing is from movies and shit. Fia vagy. Percikatya, de van itt más módja a pénzcsinálásnak. Milliók leakasztása, a hobbi nem hasabb, rögtön sztorik csinálása. Ha bebuktam, meg lehet főleg, ha egyesek egy hónap alatt kijönnek a gyászba. Gyere el koncertre, megtudod haver, hogy milyen a hobbinak a kiállása. De elhoztam neked a szart is, Charlie-t, baszki, gyerek hív, demos és parti. Változott valami fél év alatt, te sokkal ton az agyam, mindegy mazsaki. Egyszer nem hibáztam, azok meg pisáltak, annyiszor vilogtak rájuk a faszit, hozd ide elém. Megnézzük, kemény vagy switch up és férfi bóri nyáló rakli. I feel like you could say that beat was a tad better, same thing with maybe a little bit of the flow, but again, it's like the same sort of drill sounding thing, so I mean, I don't know, wasn't the biggest fan of it, you know, in general. The next song is an old one, 1-2. I don't know how to say 1-2 in Hungarian because, you know, sadly, I stopped learning Hungarian. I don't know why. I just, you know, stepped away from it, never got back into doing it. I know, someone yell at me, but first reaction, boom, right up there. Go click it, go watch, go. And then, you know, hopefully enjoy and then come back. We got the rest of the album/EP. The previous song, Rontsal Raw, I did not react to that, sadly. I do not have a video on that. I don't even really remember listening to it, but I must have not done it, so sorry, but here we are for the rest of the album. All new from here on out. Thanks for all the love on the Azaria video, by the way, Hungarians. Love you, bro. Love you guys. Kreativitásból kimerülve, algoritmus azonnal kikerülte. Remélem nem baj, hogy ide ültem. I like the little guitar instrument thing on the song. Régebben nem voltam ilyen full esedeztem, kinek kellene dealer. Veszekedtem, hazudok, full látom az emberebben. Azt meg azt mondja, beszélő szeret engem. Az a szerelem véges, sok a gyenge gyerek, aki mérges. Nekem ez még kes, régebben csáram a zenével. Hittem az ügyvédnek 3-at, az ügyemnek 4-et. A maradékot belefektetem cégbe, édesanyám pénzeket, ne izgulj kérlek. Este a fejembe testetek képek, majd reggel a telefonon megsál. Lépek a gyalokkal el, 4-re visznek, mert a pacsidat elnézted, meghívlak, gyere baba, felkérlek táncra. Elhagyta a szent lélek. Talán régebben nem voltam tiszta, a szívemben ciszta kifakadt az egy évben. Mert láttam, hogy hogyan megy tönkre egy rémredes család, ha éveket benvégzed. Igen, élem a rappet, rendőrt kihívják a hangra, de fűszag volt testvére mentem. Pöcsömlétekkel, cigiből 15, de végül elszívtuk hajnalba ketten, mert megosztunk mindent, én kivéve egyet. Fú, finom a baraszkot, finom a megyed. Itt volt az ideje, sátorfát szedjed meg, Kolg8eight az Undisputed itthon ebbe. Tetszik a szemed, az arcod, az illatod, tested, a feneked, bőröd, az eszed, a melled, ma reggelig B&B csattog a... Why can't we post the Coachella videos, man? Nem is az éjszakot takar és enged, gyenge az elméje, azt mondja nem megy. Egyszerű képletek, mennyi, azt tedd meg. Kreativitásból kimerülve, algoritmus azonnal kikerülte. Remélem nem baj, hogy ide ültem, nagyon tetszik a szemed, a szíved tükre. Régebben nem voltam ilyen full esedeztem, kinek kellene dealer. Veszekedtem, hazudrak, full látom a szemerekben. Azt meg azt mondja, beszélőn szeretem.
Kartonfalak vannak, azért PMB-ben nincsen csend. A védelmének pótolva vannak a szervezetedben, itt ezt meg. A bunk az 50-50, a társadalomban így lesz fel. Megkövetem mindig a mostani trendet. Függetlenként felfutattam a 6000 brandet, raktam a rendet. Elegem volt már, hogy évekig kurva sok kígyót etettem. Nálam a platina, nálam a fegyver. Elfutok magam elő napi egyszer. Eléggé jó pénzeket hozom egyszer. Mit hozsz? Között nem hozsz rá. Kreativitásból kimerülve, algoritmus azonnal kikerülte. Remélem nem baj, hogy ide ültem. Nagyon tetszik a szemed, a szíved tükre. Régebben nem voltam ilyen, full esedeztem. Kinek kellene bírni, feszekedtem. Hazudni, full látom a szemeremben. Most meg azt mondjuk, beszélen szeret engem. But I can't. Who's that gonna sound like? I don't know. Some other Hungarian artist, but obviously it's probably Kolg8eight doing that, but I don't know. Bum bum bada bum. Oh wow. Oh. 2016? No, that's fake, right? This motherfucker was not born in 2016, right? Because what would that be? Yeah, no, that can't be right. Maybe he's saying like, you know, the old Kolg8eight? I don't know. Which what the AI should do? Like, that was AI, right? That wasn't him. This more looks like him than the other. Looks like a bunch of people put together. Oh, fire. Alright. So that's how we're starting out. Túl sokat vártam rá, hogy észrevedd, hogy rájöjj bennem, már nincs élet. Igazad volt, egy angyalt küldtél, értem a földre. Voltam már jobban, és láttam magam szebbnek. Hordoztam bűnöket, amik éjjelente szétszedtek. De nem az vagyok már, akit lát a világ. Maradjunk inkább fények a sötétbe benne veled. Minden újra ébredt reggel. Érzem végre ég a testem. Egy God, I hope I never go to prison. I don't have any reason to, but... Jó. It's the Sasor Seb video! El kell mennem egy pár hétre, lehet hónapokig, lehet pár évre. Lehet jön majd a papír, hogy áttétes, belementem pár év, más élet. Nem szívnak a citybe már rég a gyerekek, már a nyugdíjas éveim átélem. Baszadék nehéz a sztár élet, mindig könnyezek pénzemre ránézve. Meghozta a börtön a jó zene szem, mikor szívnak a kölkök, szól a zene. Minden verzibe lőport bomba legyen, meg a pizzára sajtszósz gomba. Beherceli basztam a pakkot, klubot, dettó, rapstáros itten, minden megvolt. Szívem roncsba, kell egy eszkort, PTSD-ben nem mindent elfogadom. Or based on, you know, the sort of, you could say, Hungarian, you know, environment, I guess. Maybe, you know, that's just, I guess, unfortunate. From what the government and shit, like, blah, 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 etc. But yeah, we'll stop there. Where's your if I just do that? I wanted to translate it. It sounds very interesting. No, it's not gonna be right, I know, but like, you know, hey, I'll fucking, I guess, understand like maybe a little bit of it, I guess, maybe. You say Rosha? I waited too long for you to notice, to realize that there is no life in me anymore. My screen went black, I can't see. What the fuck? Bro, this video's so sad. Oh, and then you have Kane's beautiful voice, man. I'm telling you, he's on a fucking legendary run. Who's he talking about?
Is he talking about like, you know, a family member passed on, or like Jesus or God or who? What are we talking about? I carried sins that tore me apart at night. Yeah, but I am no longer that one. The world sees. Let's stay light in the darkness. With you, everything woke up again in the morning. I finally feel my body burning. You brought a firestorm inside of me. Okay, for the first part of that, what I just read. Hell yeah, let's fucking go. Change is always good. Love that for the better of you. And, you know, the second part, I mean, I'm sorry that you had to go through, like, you know, you could say a firestorm. But, hey, you know, life moves on and hopefully we all get better and stuff like that. Because, you know, for example, for me, like I said, in the past, like, you could say 5 years or so. Yeah, somewhere around there. I, like, you know, ooh, okay, this year, we're not going to be on social media, like, at all. So fucking relieving. Holy shit. It made me realize, like, bro, internet is not real. It's a second world. It means absolutely nothing. Get off it. You feel so much better because the only things that truly, really matter are the people in front of your face, like, you know, like in person. And then, what else? There's, the second year, I think I, like, was, like, either like let's be more faithful or like, you know, like, ooh, no, I think actually the very first year was like, yo, I'm gonna try and be more nice to people or whatever and call it, because I felt like I was an asshole or whatever and call it. So like, ooh, let's focus on that. Then after that I was like, okay, let's be more faithful. And then, you know, just again, just kind of, ooh, it's not like, ooh, this is my New Year's resolution or whatever and call it. I just feel like I chose like, hey, I don't like this about me. Let's fucking change it. And, you know, like, it's not that, oh, January 1st, whatever, it's a brand new, you know, year, let's start new me, whatever kind of thing. I mean, like, it's a day, it's another day. It just happens to be that day or whatever you can call it. But I feel like that's kind of, you could say, I was focusing on things year by year or something like that. And just like, let's focus on one thing and not do too many things at a time, because then I don't want to, like, fail and then be like, oh, I'm such a failure or whatever you can call it, can't do much, whatever, blah, blah, blah. So. Szívja a csíkot, a karosat rántja és idegbe voltam, mert magyar csak irigy, a családom szeret, a zeném, a spirit, kipukik a vannabi szemébe, virít a karma, pofádba teti meg kinyírva, Isten engem nem. Damn, bro. That hurts. But it's like, I mean, can I say like you have no one else to blame but yourself kind of thing? Because I mean, you could have, you know, done something different or just not been in this type of life or doing whatever, you know, kind of thing. So I don't know, I mean. Nekem szívem a repbe, hát hol a tiéd? Hogyha háta mögött vele jobbok a hesszek, kitépek hajamból még egy tincset, ma is éjszaka remegek, gyomrom recsen, ha szanakszod beszedem, végleg kiestem. Okay, retirement years, that's a bit excessive. You're like 20 or something like that. Hordoztam bűnöket, amik éjjelente szétszedtek, de nem az vagyok már, akit lát a világ. Maradjunk inkább fényeg a sötétből, benne veled minden újra ébredt reggel. Érzem végre ég a testem, egy tűzvihart hoztál el bennem. Dude, this song is so creative. See what I mean? Like, this is what I want from an artist. Like, you know, I'm not saying that you can't make whatever. Like, you make something, okay, drill, boom, that's a song, right? Okay, but then, like, say you want to venture on to something else or whatever you call it, cool. But, like, damn, bro, this song is creative as fuck. This is fire. So different. If you would play this, I would have been like, nah, that's not Kolg8, bro. That is not Kolg8. Okay, wait, I want to see what Kane said. Because I didn't do that part either, or whatever you call it. I'm going to skip the, like, literal last verse. Just because the song's, like, over, or whatever you can call it, kind of. So. Oh. Probably too late for you to notice. Okay, wait, no, we already saw that. Okay, sorry. How about this?
Karma will kill you with his actions because God doesn't beat me with a stick. Yeah, all the bad salesmen will thank me. I have a heart in rap. Where's yours? If he's behind my back, the Hessies are better. I don't know what the hell that is. That can't be right. I'll pull out another strand of my hair. I'm still shaking at night. My stomach is rumbling. I took a Xan. I'll be out for good. Okay, like, see, that's where the shit, like, you know, starts to become like, you know, don't do that. Like, you know, don't be on drugs. Don't, like, sell drugs. Don't be in that type of life or whatever you could say. Like, that's not good. But, oh, man, yeah. Wow, what a fucking song. That one was the best. Holy shit. Understandable, shit is rough. But, I mean, again, slowly start focusing on shit day by day and getting better and changing. In a few years, look at you. Nem vagyunk többé, engedje, megtaláltam magam a lelkeddel, de rapper vagyok, nem szent ember, ezért akad az erste a szentender. Nagyon szerelmes lettem a testedben, tapadok, mint bűnök a kezekhez, nem mondok azt se, hogy szeretlek vége. Nincs többé te veled, de velem a szented, mint egy liftás, kórházom. Wait a minute. Okay, sorry. Play! Színpad gücses, vicces a hited. Nem volt múltkor, most meg a szleg miatt mondod, hogy Isten kincsem lovagot. Itt nem a ringben, kedden a streetfair, szerdán az ingben. Fekni kenyér megy a szegénynek, sitten azt mondja, hogy jobb nekem ebédel ingyen, relatív ingyen. Igaz élet, nem adja stresszeket, jobban a béres. Vesébe daganat, vizelet véres, nem jó a rappet, szóval így gyérek. Nem maradtam, de majd odaérek. Kapuba várlak, ha véletlen késel. A lengési lapító hullámzik éjjel. A kocsiba, parkba, a gyerekem néked. Macskák harca, körbe karmol, mosolyog rám, aztán könnyekkel harcol. Becsületem az, amit nem hagyok el. Arra felé meg mindenki farcol, lehet csak lirikálisan, nem fizikálisan. Jó élet kell, diszidál ki, valaki szereti a szót, ő kicsit tárgyilag. Én régi vagyok, csak kicsit átirad. Tudod, nagy képűnek nem lenni, de mindent az életben megtenni. És itt icipicikét bent lenni, minden befolyó pénzt megszerezni. Köszönöm, jó Isten, hogy lett egy nyík. Köszönöm neki, hogy a szerelvét. Megy a rendőr bácsi is kerelni, de csak külföldre, úgy lehetik. Levültem a szívről a levenyt is, ami a szeretetet évekig blokkolta. Jó nagyra megnőttél az évek alatt, de tudja mindenki, hogy kokszolva. A szívem nagyot leboxoltam, a bánfetes bajokat ófoltam. Én írnak nagyon, de bolykotva, remélem elkerül a rossz oda, yeah. Engedje, megtaláltam magam a lelkeddel, de rapper vagyok, nem szent ember, ezért akadozás a szentender. Nagyon szerelmes lettem a testedben, tavalok, mint bűnök a kezekhez, nem mondok azt se, hogy szeretlek vége. Nincs többé te veled, de velem a szented, mint egy liftás, kórházomlik, színpad gücses, vicces a hited. Nem volt múltkor, most meg a szleg miatt mondod, hogy Isten kincsem lovagot. Itt nem a ringben, kedden a streetfair, szerdán az ingben. Vekni kenyér megy a szegénynek, sitten azt mondja, hogy jobb nekem ebédel ingyen, relatív ingyen. Yeah. That is going to do it for the album. Like I said, without a doubt, I think my favorite song was the one with Kane. Music video and everything. I mean, really, like I said, you know, it's a sad sort of story. It talks about, you know, like the sort of older life or just previous years that he's had not so good and stuff, being in jail and more. Hopefully, like I said, you know, this is the turnaround and everything will be better. You know, I feel like the album as a whole with music and everything, I really didn't enjoy just because, again, it's like drill type of beat, whatever. And just, I don't know, I feel like I really didn't enjoy the sounds of it anyway, you could say. I don't know. I mean, I enjoy unique, different music that you've never heard, but I feel like that's why I really get annoyed of drill, because you always hear it all the time. It's the same thing. It's never different. I enjoyed the first older song, or no, the second newest older song, 1-2 Fekvő, or however you would say that, you know, kind of thing. That one music video with Kane, everything about it, wow, wow, wow. And the rest of, you know, the EP and or album, you know, it was, you know, all right for me. I don't know. Not my cup of tea.